Televidentenan bon nochi, bon bini den edishon aki di E-News di Energia TV. Mi nòmber ta Shanice Alexander i mi ta presentá pa bo edishon di awe djamars, 9 di yüni 2026. Un saludo kordial na tur esnan ku ta sigui nos riba nos diferente plataformanan sosial i tambe via Bos di Boneiru. Na kontinuashon, e titularnan. Willem Cecilia ta presentá mapa di kaminda 2025 2035 pa futuro konstitushonal di Boneiru. Señor Kroon ta splika proseso di literato den UPB despues di komentario di señor Willem Cecilia. Plenchi di Trabou i Biblioteka Públiko Boneiru ta organisá di dos edishon di Youth Job Fair. IKC San Bernardo a organisá mainta di motivashon pa alumno i dosentenan. Plataforma Boneiru Nobo i Mas Outónomo ta apoyá e análisis di e grupo di eksperto riba défisit demokrátiko di Reino, kual a keda establesé durante e konsulta interparlamentario, IPCO. E konklushon prinsipal ta ku e bos karibense strukturalmente no ta wòrdu skuchá sufisiente na Den Haag. Willem Cecilia, analista polítiko, ta duna nos mas detaye. Sí, Plataforma Boneiru Nobo i Mas Outónomo a saka un komunikado e wikènt ku a pasa aki, pasobra nos a tuma nota ku e parlamentonan di Aruba i di Kòrsou i Sint Maarten a reuní na Hulanda den nan setting ku nan ta yama IPCO. Kada pasa tempu e parlamentonan di Reino ta bin huntu pa asina diskutí tópikonan ku ta ku ta komun na nan tur. Enton den e esaki atrobe a bin e parti di e défisit demokrátiko dilanti. Kiko e défisit demokrátiko ta? Défisit demokrátiko simplemente bisa ta ku ora Hulanda ta tuma desishonnan pa e islanan sin konsultá nan manera debe ser òf sin ku nan tin e influensia nesesario den e tipo di desishonnan aki. Pasobra e islanan manera bo sa no tin un representante di kada isla den e parlamento hulandes, anto nan e islanan tampoko no ta vota direktamente tampoko pa e parlamento i tambe mester bisa tambe ku nan tin nan minister plenipotenciario, por e minister plenipotenciario solamente ta sinta komo observadó den e kolegio di ministernan na Hulanda, pero no tin e influensia, e bos òf e stèm pa e por vota i pa asina influensiá e desishonnan. I ora mi a tuma nota di esei, outomátikamente mi a pensa riba e islanan bes, riba Boneiru, i mi a ripará tambe ku Akinan tambe bo por papia di un deficit democratico, pero bo manera tur hende sa e constitucion di e islanan, e status constitucional di e islanan ta un tiki diferente of ta diferente ku e islanan bes, pero den nucleo e deficit democratico tambe tin di haber ku nan ta tuma decision na Hulanda sin consulta e isla, sin consulta Boneiru. I te pa ku nos por tin algu di bisa den e proseso di e e desishonnan ei. Anto p'esei e Plataforma Boneiru Nobo i Mas Outónomo a lansa un kampaña, for di aña pasá nos a kuminsá, nos a lansa un kampaña pa dentro di dies aña nos nos haña mas derecho, tamen nos mas igual, mas igualdat den e e e status konstitushonal ku nos tin na e momentonan aki i tambe bai oumentá nos outonomia den na Boneiru ke men nos no tin mas kos di bisa ora nan tuma desishonnan na Hulanda pa ku asuntunan aki na Boneiru. Willem Cecilia di Plataforma Boneiru Nobo i Mas Outónomo a presentá su Mapa di Kaminda 2025, 2035, un plan ku lo kulminá den un referèndum informá na aña 2035. E meta ta pa despues di un periodo di dies aña di esfuersonan demostrabel pa logra igualdat material, e poblashon por ekspresá nan opinion riba e futuro konstitushonal di Boneiru. Willem Cecilia ta amplia. Anto asina riba diferente tereno bo por igualá sierto kosnan, anto asina bo ta yega na un índise, anto índise ta bisa bo si e igualdat ta mas alto òf el a krese òf el a bira ménos. Entonces esei nos ta bringando pa e índise yega te na mas o ménos 80% i naturalmente e ora ei naturalmente nos tin ku bringa pa mas outonomia, mas outodeterminashon, entonces esei tambe ta konta. I naturalmente ora nos yega asina leu, anto nos ta papia di 2035, 2035, nos a papia di awor aki, nos a papia di 2035, kaminda ora nos a yega e igualdat material i nos a yega mas outonomia aki na Boneiru i ora ei nos a pone e status dilanti di e pueblo di Boneiru, kaminda nos a hasi uso di nos outodeterminashon i nos a bai puntra pueblo den un referèndum manera e mester wòrdu organisá internashonalmente. Nos ta pone den referèndum, pueblo bo ta kontentu ku loke bo tin, sí òf nò. Den e momento ei e pueblo desisivamente lo bai disidí e ora ei si e ta kontentu ku su estado ku e tin na e momentonan aki i e ora ei nos por sigui traha i hasié un tiki mas mihó. Entonces esei ta e ruta di kaminda ku nos a plania di 2025 pa 2035 i naturalmente hopi hende ta puntra, Bon, ta partido polítiko bo ta lantando òf algu asina? No, nos no ta lanta un partido polítiko, nos ta un plataforma, Plataforma Boneiru Nobo i Mas Outónomo, esei nos ta bringa p'e, nos ta bringa pa igualdat i nos ta bringa pa mas outonomia, pero si tin partidonan polítiko habrí pa por partisipá i kier adaptá nos programa, nos ta semper kontento pa bai sega e partido, splika nan i pa asina nan por adaptá. I no pa nos no, pasobra ami mester nada mas, pero pa e pueblo di Boneiru, pa asina nos por haya igualdat material i mas outonomia i pa nos hasi uso di nos derecho sagrado di outodeterminashon. Konsehal James Kroon a reakshoná riba deklarashon di Wimpy Cecilia tokante stipulashon di lider interino señora Jolinda Craane. Bisando ku e mester konosé regla di e partido mihó. Señor Kroon a splika ku direktiva ta nombra lidernan. Tres aña pasá el a baha i Maritza Silveri a bira interino. Dia sinku di yüni último, UPB a nombra señora Jolinda Craane komo lider interino nobo pa garantisá kontinuashon di e partido. Ta asina ku awe m'a tuma nota Di señor Wempi Cecilia cu nos tin masha respet p'e, cu la trece algo dilanti cu mi no ta comprende, pasobra un hende manera Wempi cu tin lo mester sa e cos ta miyo, ta bay papia over di henter un cos di lider interino etcetera, pero ta normal ta cu ta congreso ta nombra lider di partido, te bendi na momento cu ami tuma decision. Dos aña, tres aña pasá kaba pa baha komo lider di partido. Nos ta nombra e tempu ei Maritza Silveri komo lider interino. Anto despues ku Maritza mester a bolbe okupá un posishon di peso, di taya, e ora ei ku e no tabata lider interino mas, ma keda. Anto Na e momentonan aki of dia sinku di yüni direktiva di partido a nombra Jolinda Craane lider interino pa asina nos por sigui kana. Anto mi ta haña un hende atrobe mi ta ripiti nada kontra Wempi pero Wempi lo mester sa mihó. Anto ami no ta bai pa trese nada kontra Wempi pasobra mi konosé Wempi hopi bon, ta mi bon amigu, mi ta kere toko di mi parti. Pero mi ta haña si ku mester duna bon informashon si na pueblo. No kon sali benta kosnan den laira pasobra eigenlijk e lokual ku Wempi ta hasi ta brua komunidat pasobra E hendenan no ta komprendé esaki, anto Wempi netamente ku mester sa mihó, e mester sòru di eduká hendenan papiando ku e ta boka yen di demokrasia pa splika hendenan kiko ta demokrasia. Pasando pa otro informashon, Plenchi di Trabou, den koperashon ku Biblioteka Públiko Boneiru, a ehekutá e di dos edishon di nan eksitoso Youth Job Fair. E inisiativa aki ta keda dirigí spesífikamente riba e hóbennan di nos isla, ku e meta pa guia nan den e proseso di drenta e merkado laboral i pa nan por perfekshoná e manera di presentá nan mes na kompanianan lokal. Raitel Emerenciana ta duna nos mas detaye. E djabièrnè aki, dia 12 di yüni próksimo, Plenchi di Trabou en samenwerking ku Biblioteka Públiko di Boneiru lo organisá e di dos edishon di e Youth Job Fair. Kaminda hóbennan entre 15 aña i 21 aña di edat por bini i sera konosí ku werkgeversnan, doñonan di trabou. Sea nan ta buskando un stage, nan ta buskando un posibilidat di bijbaantje òf vakansiebaan, tur ta wèlkom durante di e Youth Job Fair aki. Registrashon ta nesesario. Tur partisipante, dus tur studiante hóben ku ke partisipá, por hasi uso di e online form link ku nos tin i tambe por scan un QR code i asina registrá nan mes promé ku partisipá na e Youth Job Fair òf pa bishitá e Youth Job Fair. Tambe si nan no a hasi esaki por hasi esaki tambe ter plekke ora ku bo yega na Biblioteka Públiko, ami òf un di mi koleganan lo ta presente, anto asina nan por registrá. Asina ku nan drenta lo tin un ambiente for di pafó. Anto ora ku nan yega paden nos tin diferente booth. Anto na kada booth tin un doño di trabou, tin un werkgever. Anto einan nan por pasa tambe sera konosí ku e werkgevernan, mira ki job nan tin, kisas ku lo ta link ku nan profil. Tambe lo tin diferente workshopnan i tambe sprekersnan interesante durante di e Youth Job Fair aki. Lo tin diferente doño di trabou presente durante di e Youth Job Fair di diferente sektor. Dus lo tin algu pa tur smak i tur goals ku e hóbennan tin. Nos kere invitá tur hóben entre 15 pa 21 aña di edat pa pasa djabièrnè próksimo dia 5 di yüni, kuminsando for di 9 or di mainta te ku 5 or djatardi na e Youth Job Fair aya na Biblioteka Públiko. Kaminda nan por sera konosí ku diferente doño di trabou i asina posibilidatnan pa un stasje, vakansiebaan òf un bijbaantje por presentá. E Youth Job Fair ku ta bai tuma lugá e djabièrnè aki, organisá pa Plenchi di Trabou, lo brinda un espasio interaktivo pa hóbennan ku ta buska oportunidat. Durante e evento por partisipá den un podcast, skucha oradónan i drenta den un tayer práktiko pa siña kon ta krea un CV. Ademas, Key Club Kibrahacha lo presentá un panel di hóbennan pa interkambiá di idea i hasi pregunta den ambiente ameno. Diseini Molina, opleidingscoördinator di Plenchi di Trabou, ta amplia. Na e Youth Job Fair djabièrnè awor ta bai tin diferente aktividatnan pa e hóbennan ora ku nan bishitá. No solamente lo bai tin tur e doñonan di trabou, pero tambe nos ta bai tin e jongere panel, dus e panel di hóbennan, kaminda e hóbennan por puntra e panel i diskutí huntu den un ambiente ameno over di tur e temanan ku ta bai over di trabou. E hóbennan di Key Club ta e jongere panel ku ta bai tin na e Youth Job Fair. Nos tin Miluska Hansen ku ta un entrepreneur pero tambe kabesante di Burgerzaken. Nos tin Tonky Frans ku ta un di nos personanan ku a destaká den e deporte di surfen. Anto tambe nos tin Remsel Krebs ku e aña aki tambe ta nos ambasador pero tambe empresario di radio. Nos a skohe pa Remsel Krebs pasobra su oudiensia ta hopi di nos hóbennan ta su oudiensia i tambe e tin e sa kon pa komuniká ku e hóbennan aki. Nos a kis pa Miluska Hansen pasobra e ta un entrepreneur pero tambe e sa bon kon pa komuniká ku nos hóbennan meskos ku Remsli pero tambe e tin un funshon den Openbaar Lichaam Bonaire komo hoofd di Burgerzaken. Anto Tonky Frans nos a kis pa pasobra di mes el a destaká den deporte i tambe ta un hóben ku for di yòn el a kuminsá ku e deporte pero tambe tin henter un trayektoria hopi interesante ku e por share ku nos hóbennan. Nan tin un orario, si bo ke sa esaki subi riba nos página di Facebook bo ta haña henter e schema di ki ora kua persona ta presentá. Di mes for di nuebe or tin diferente aktividat, bo ta wèlkòm for di nuebe or di meinta te ku sinku or di atardi. Despues nas di esei tambe nos tin òf banda di esei tambe nos tin e parti di e workshopnan ku nos ta bai duna, manera kon pa skibi bo CV òf kon pa traha bo CV i tambe e parti di wèrketiek. E aña aki nos ambasador Remsley Krebs huntu ku Naomi Joy ku tambe ta un di nos ambasadornan, un di e hóbennan ku aña pasá dor di e Youth Job Fair a haña un trabou. E nan dos lo presentá huntu e podcast kaminda Remsley Krebs lo tei ku su bus pafó i lo pasa henter un presentashon di un podcast ku bo por yega join drop in i join e podcast aki. Dus si abo ke kòmbersá ku Remsley Krebs over di diferente temanan over di trabou, Pasa na na su bus pafó di bibliotek pa bo por join e podcast di Youth Job Fair aki. Nos a organisá e dia aki sumamente atraktivo pa nos hóbennan. Nos a kis oradornan ku e hóbennan ke misa ku nan ta bai gusta nan, pero tambe nos tin kosnan ku bo por siña i esun di mas importante, haña bo vakansi job, haña bo trabou despues di skol. Nos ta keda apoyá tur hóben pa nan por sigui nan nan skol òf deporte ku tur kos, pero banda di dje lo bo ke gana un tiki èkstra, bini Youth Job Fair bin haña bo bijbaan. Un oportunidat úniko, dus mi ke invitá tur hóben no keda sin bini. Ta hopi importante pa bo bini, bo no haña chèns di schrijf in, dròp serka nos tòg. Na kontinuashon nos ta pidi bo bo atenshon pa informenan polisial di djabièrnè sinku di yüni te ku djaluna ocho di yüni binti 26. Djabièrnè sinku di yüni a drenta keho di kiebro i ladronisia di un kas na Kaya Kanaria. Deskonosínan a haña akseso na e kas i a bai ku kuater instalashon di èrko paden i pafó di e marka Daikin. Ta investigando e kaso. Djasabra seis di yüni alrededor di kuartu pasai 12 di mardugá Meldkamer Sentral a risibí notifikashon tokante bringamentu na un establesimentu di hóreka na Kaya Nikiboko Nort. Na yegada di polis a papia ku esnan enbolbí i pa evitá mas problema a duna un di e partidonan òrdu pa bandoná e sitio. E sospechoso no a sigui òrdu di polis pa bandoná e sitio i a detené. Alrededor di mitari un di marugá a detené e dama di inisial GATP di 33 aña di edat pa no a kumpli ku òrdu di polis i pa buracheria públiko. Djasabra seis di yüni, alrededor di 25 pasai seis di atardi, Meldkamer Sentral a risibí notifikashon tokante un aksidente entre un bròmer i un outo riba Kaya Industria. Shofèr di e bròmer a resultá heridá i ambulans a transport'é ku urgensia pa hospital pa tratamentu médiko. A hasi tèst di supla ku e shofèr di e outo i no tabatin indikashon tokante uso di alkohòl. Mas lat a transportá e víktima pa eksterior pa tratamentu médiko mas avansá. Departamento di Tráfiko ta investigando e aksidente. Djasabra seis di yüni alrededor di sinku pa dos di mardugá a detené un hòmber di inisial AM di 41 aña di edat riba Kaya Nikiboko Zuid. E sospechoso tabata enbolbí den un aksidente entre dos outo na altura di e krusada di Kaya Nikiboko Zuid i Kaya Monseñor Nieuwind. Pa falta di duna preferensia, e vehíkulonan a dal den otro, di kua un di nan a bòltu i keda riba su banda. Konforme e maneho di botsen is blazen, a hasi tèst di supla ku ámbos shofèr i a resultá ku e sospechoso tabata bou di influensia di alkohòl. Ambulans a transportá ámbos shofèr pa hospital pa kontròl médiko i despues a detené e sospechoso. A konfiská su reibewijs. A transportá tur sospechoso pa warda di polis pa kontinuá ku e trámitenan korespondiente. Aki nan lo haña un prosèsverbal tambe. Na IKC San Bernardo tuma lugá un meinta speshal di motivashon i inspirashon, kaminda a duna e alumnonan i e kuerpo di dosente un empuhe positivo pa e fase final di e aña eskolar. E meta prinsipal tabata pa krea un eksperensia inolvidabel, kaminda e highlight tabata e bishita di sorpresa di e artista Gion. El a duna un presentashon emoshonante kantando e piesa Mama Wak, kousando un ambiente úniko pa e studiantenan i nan maestronan. E meta di e evento akinan ta pa asina motivá e muchanan mirando ku ta e último dianan di skol, pa asina nos por motivá nan den e bon kaminda pa nan por sigui hasi nan bèst pa e último dianan. Nos lo bai tin un sorpresa pa nos muchanan, esei nos no por divulgá mashá, pero mas aki rato nan lo bai mira esei sigur. Nos a hiba esaki sí, nos a manda pa e mayornan tambe, tin algun mayor ku ta lo por bai t'ei presente, naturalmente ta den ora di trabou, pero lo ta hopi great si nan lo por t'ei sigur. Esaki ta e e main event ku nos tin pa awe, anto asina nos ta bai selebrá huntu ku e muchanan tambe, nos tin diferente logronan ku nos a logra durante di e aña eskolar, tambe muchanan a pasa nan. Examen di tráfiko ku éksito, dus nos ta bai pone spotlight riba e grupo shete i tambe riba e grupo ocho, awe meinta. Manera nos tur sa, awor aki nos ta den e hype di e ola blou, dus esaki ta e mihó momento ku nos por sigui mustra e bon vibra pa nos por mustra nos support na Kòrsou tambe. Sí, pa e team di Kòrsou. Nos ta hopi orguyoso di nan logro. Nos tabata tin esaki ya un tiki riba man, laga nos bisa, mirando ku tur e eventonan i tur e kompromisonan ku nos tin tambe pa asina finalisá e aña eskolar. Pero nos di no, tòg un bon momento promé ku tur hende bai ku vakashon pa nos tur bini huntu. Anto nos a sinta huntu ku nos direktor di skol, el a duna nos e green light, anto nos di oke nos ta bai p'e pa asina nos por organisá algu tantu pa e alumnonan pero tambe pa e maestra i maestronan di nos IKC San Bernardo. E skol lo finalisá e último siman di yüni, anto e muchanan lo bai ku vakansia e ora ei mas o ménos seis siman. Dus e preparashonnan tambe pa ku komienso di skol, tur eseinan, tur e rapòrtnan, kosnan ku nos tin ku kaba di finalisá. Dus awor aki nos a bisa no, mion djaluna awe dia ocho di yüni e ora ei pa nos organisá un evento asina aki pa tur kompleto nos skol. Proyekto sinematográfiko di e pelíkula Lanta Riba, bou di produkshon di Cedion Balentin, ta sigui su kurso pa medio di un kooperashon importante ku Magazina di Rei i Fondo di Kultura. Danilo Cresian, den su funshon komo koordinadó di proyekto, a duna un bista kla riba e avansenan di e trabou i planifikashon pa próksimo fasenan. Pa nos ta un plaser pa Tin bo stan huntu ku nos aki pa nos por konta mas tokante di e pelikula Lanta Riba. I huntu ku mi mi tin Sandion Balentin ku ta e produktor di e pelikula aki i tambe Migo ku ta un di e esnan ku a hunga aktor prinsipal den e pelikula aki. Promé ku nos sigui konta tokante di e pelikula aki, mi ke konta algu tokante kon nos a yega na e proyekto aki. Dus lokual ku ta pasa ta ku na momento ku e edifisio di Magazine di Rei kaminda ku e katibunan di Rei tabata bin tuma nan ransun a kumpli doshen aña, e ora mi a sinta pensa kiko eigenlik nos por siña for di henter e pasado di sklabitut aki. Anto na e momento ei mi a pensa tambe riba e lucha duru ku por ehèmpel Martis di Catalina Janga a hiba. Anto e ora ei mi a yega na e idea ku eigenlik den si nos wak kiko tur nan a pasa den, tin dos kos ku nos por siña ku ku ta ku nos tin dos eskoho den bida. Ken unu, laga bisa bo por pasa den diferente kos ku ta marka bo den bida, kosnan ku ta hasi bo doló i dominá bo, pero ya bo por keda sintá sinta bo sinti bo víktima, pero di otro banda bo por skohe tambe pa lanta riba, manera bo ta mira na e arte di Nochi Kòfi aki, bo por lanta riba i libra e rei òf reina den bo. Kiko mi ke mende ku esaki? Ke mende dor di desaroyá dominio propio, bo por kultivá maneranan, bini ku ideanan kon pa deal ku dolónan profundo, heridanan, manera ku nan esunnan esklavisá a pasa den, pero tambe ku nos por pasa nos mes aden awor aki. Anto dor di wak esakinan den un un otro lus, bo por laga bisa prosesá e heridanan ku bo a pasa den i di un manera ku bo no ta pasa esaki over pa generashonnan ku ta bini. Dus bo por manera remarká ku lokual ku bo a pasa den por ta no ta kuadra ku e bèrdat. Por ta nan a tenta bo bisa bo tin lep diki, bo kabeinan ta krin, pero ki di bèrdat tin den esaki? Pero di otro banda manera mi a bisa kaba, si nos no atendé ku e tipo di kosnan aki, Ora e por ta nos por sigui pasa nan pa generashon i generashon, pero lo ta bon pa manera mi a bisa prosesá esakinan, buska ayudo profeshonal den famia i amigunan. Durante e rueda di prensa tokante e pelikula Lanta Riba, aktor Major Rick Marceli di e produkshon a tuma palabra pa duna su opinion i kompartí su bista riba e proyekto sinematográfiko aki. E aktor a splika e proseso di preparashon i esfuerso pa duna bida na su personahe. Bon, si manera siendo yo a bisa, mi nomber ta Mike Hendrik Marceli, ami ta e aktor prinsipal den pelikula di Lanta Riba, pero mi ke splika en kon siendo yo a aserka mi prome ken pa mi aktua den pelikula. Mi a kòrda mi tabata na skol, Sendion a bira bèl mi, anto sin duda mi a kon sera hopi bisa bon, mi a bai ke men sin niun eksperensia di akto ni nada mi a kon sera hopi bisa mi a bai pa mi bai den e pelikula Lanta Riba aki. Bon, kiko mi eksperensia den e pelikula ta? Mi mi eksperensia tabata hopi bon, e crew kompleto di Sendion nos a traha hopi bon pa nos kaba ku e pelikula. Anto ke mi koe kon ken kon mi a sinti mi mes den e pelikula komo e aktor prinsipal i esun ku a pasa den tur e kosnan. Bon ya mi a sinti mi un tiki ken el a kai un tiki bon na mi mes ken aktualmente nos muchanan a pasa den kos manera nan tenta nos na skol ke kosnan. Anto ke mi koe sin sa kiko bo pasa na kas e dolónan ku bo tin na kas ke ken ku tur esnan anto ke nan tenta bo na skol hasi chèrchi di bo ku kos pero sin sa ke tur doló bo tin wanta paden. Anto ke esei mi ke bisa ke nos tur tin uni awoki huntu pa nos tur ban lanta riba, anto si, ke men esei. E produkshon sinematográfiko di Boneiru titulá Lanta Riba ta drentando su etapa final i ta kla pa e gran estreno. E anunsio aki a keda hasi pa e produktor Cedion Balentin, kende huntu ku su tim ta dunando e delaster touchnan di preparashon pa asina nos komunidat por apresiá e obra aki di talento lokal. Cedion Balentin mes ta duna nos mas informashon. Lanta Riba, un pelíkula sigur manera Danilo a indiká kon e proyekto aki a inisiá ta ku via di Magazine di Rei mes. Kaminda Danilo a splika mi ful e konsepto, idea manera el a menshoná i pa mi por bai verdiep un tiki mas kiko e kontenido di Lanta Riba ta. Asina ku mi a skucha e idea di sklabitut, ami ta un persona ku semper ta bisa mi no ke keda pegá den pasado. Pasado ta bon pa nos siña di dje, pa nos sa unda nos ta pará, anto unda nos ke bai i ta p'esei nos a traha un pelíkula ku nos a involukrá tur e pensamentunan, ideologianan i tambe impaktonan ku tei ketu bai aktualmente den nos sosiedat, den nos komunidat, ku ta impaktando tantu hóben e generashon grandi. Anto den esaki nos a traha un pelíkula kaminda e hendenan ku bin mira esaki i tur esnan ku ta bai wòrdu invitá pa bin presensiá e pelíkula aki por bai mira bèk un spil den nan kara. Kiko mi ke men ku un spil den bo kara? E ta bai menshoná, e ta bai bisa bo kiko bo por drecha riba dje, ta unu. I alabes tambe kiko bo por hasi miyon ta dos i tambe pa bo buska yudansa. Dus buska yudansa den sentido di ban sana. Nos a papia eigenlijk sana kiko, ta sana nos mentalidat, sana nos manera di ta, nos manera di trata otro. Pasobra tur esakinan tin un impakto ku no ta dje awor aki, pero ku a kuminsá hopi aña pasá. Anto si mi por menshoná unu sigur Ku den e pelikula aki a toka ami mes komo persona i a toka sigur e protagonista prinsipal, ta e manera kon na Boneiru, i no a Boneiru so, Antias kompletu, no tin e gunfaktor, nos yun no ta kla pa sostené un otro, duna un otro un man di bèrdat, bisa e otro bo sa bo ta bayendo bon, paso el a kuminsá for di e tempu di bomba, ku e shon ta bisa e bomba, ey, bai bati bo mes sueño di kolónan. Anto asina el a traspasá di generashon pa generashon pa generashon. I te awor aki, ketu bai e ta e ta un invloed den nos komunidat. Anto tur esakinan bo ta bai mira bèk den e pelíkula aki, dus i i tambe mi a trae algu sin filter. Dus mi a sinta mira, opservá bon, anto mi di esaki mester bira e pelíkula ku ta bai trese mensahe i alabes tambe e kambio pa e komunidat i tambe e generashon nobo ku ta bai lanta awor aki. I ta p'esei nos a traha Lanta Riba i pa mi por agregá algu aserka pa nos por hasié mas interesante pasobra bo sa ku hóbennan awendia no ta No ta mira kos bo sa documentario, kosnan tiki laf, nos a nos a dicidi cu ok, nos ta bay hinca artista den dje. Nos ta bay hinca e artistanan paso mi haña preguntanan ey tambe y mi ke mi ke contesta nan. Ta pesey nos tin como protagonista un Sammy Marten cu ta un juffrouw school, nos tin tambe un Luis Moca cu tambe ta un di artistanan grandi di nos cu ta cargando cultura, cu tambe ta protagonista den esaki. Nos tin di Corsou tambe cu nos a cera cabes cu nan, duna un man. Ta huntu ku Amos Valentin, ku tambe ta un protagonista prinsipal. Nos tin Mama Elia Isenia, tambe ta un protagonista prinsipal. I nos tin e protagonista prinsipal mes mes sintá banda di mi aki ku ta Maijendrik, Ricky, komo fam ta? Marceli. Aha, e ta e protagonista prinsipal prinsipal ku ta pasa den tur e susesonan den e pelikula aki. Diputado señor Temoteo Silberie duna di konosé ke ta tin plaser di tei presente den e rede di prensa di e artista Vaquero i Sammy. Señor Silberie a halsa e gran logro di nos artista rekal pa por trese Vaquero na Boneiru pa graba un videoclip huntu. un placer pa nos como diputado di cultura pa ta presente awenochi na e rueda di prensa akinan pa experiencia atrobe con un artista netamente boneriano, Sammy, ta marca pauta atrobe den exterior caminda treciendo artista grandi manera Bacaró for di Santo Domingo pa bin sera conoci cu Boneiru, nos dushi idioma, nos cultura pa y asina tambe pone Boneiru riba e tarima caminda cu nan ta bay nan a graba un videoclip aki nan nan parti di un videoclip cu ta ilustra Boneiru na mundo henter. E comunidad dominicano na Boneiru semper ta un un comunidad cu gusta bon musica, nan gusta e e bon fiesta y y nan ta sostene nan artistanan. Ta pesey mi tambe ke yama pueblo di Boneiru henter pa ban sostene nos artista local cu ta Sammy, sostene asina pa e por sigui hiba Boneiru dilanti. Sammy Marten a duna detaye di su kolaborashon musikal ku artista dominikano Vaquero den un reda di prensa. Ambos artista ta entusiasmá pa e meta di e aliansa pa meskla ritmonan i krea un produkshon ku lo resoná tantu na Boneiru komo internashonalmente. Ta un un placer sigur pa por tei. Danki na tur e medianan ku por a bini tambe. E tabata algu riba man, dus hopi kontentu ku di por a mira tantu Cara, tanto hende conoci tambe. Nos tambe hendenan cu semper ta support, por ehempel, ora bay Miami na unda, nan ta nan tey. Nos hendenan tambe cu semper bay ta sostene. Ta un honor sigur. Laga mi menciona primeramente mi ke gradici Vaquero y tambe su ekipo of su management pa por a sigur colabora, pasobra no ta algo cu ta pasa facil. E no ta algo cu ta pasa un dos tres, dus mi ta sinti un honor cu un persona di e taya aki por bisa cu ey nos ta bay saca un cantica cu ami cu ainda eigenlijk no a yega ni na e parti internacional ainda. Dus pa mi esaki ta algo hopi grandi. Anto sigur cu nan tin e interes di bin hasta na Boneiru, un isla cu hopi bia ora mi bay afo bo menciona Boneiru hopi hende ta bisa ke es esto of of Nan no a yega i tende nunka den lugá. Hopi bia bo tin ku menshoná, ah, mos nan konosé por ta islanan Kòrsou òf Aruba. Ah, sí! Awèl, Boneiru ta bandi nan. Dus, den e kaso aki, esei tabata algu ku semper ku mi ta mira ku, hey, nos tin ku kuminsá engrandesé Boneiru mas afó. Anto den un kolaborashon asina aki, por ehèmpel, esaki ta algu ku sigur ku ta un push i un sosten ku Su fanaticada, su hendenan cu ta follow e tambe, cu tin un miyones di followers por ehempel riba Instagram. Cosnan asina ta cosnan cu proyecto cu por laga Boneiru tambe su nomber resona hopi grandi afo. Anto e no ta algo cu mi ta tuma chikito, mi ta tumele cu echt un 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 curason hopi contento. Anto mi ta hopi hopi gradisido na Dios pa tur loke a pasa kada bia ku mi bai Santo Domingo, semper bai tin bon vibra, semper bai ku tur hende ku nos ta traha kuné, mi ta sinti un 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 bon bon un bon aura, un bon energia. Anto nos ta ban sigui traha tambe den e e bon energia aki, anto ku Dios sigui guia kada un proyekto, kada un kolaborashon pa nos por sigui hasi stapnan grandi. Bishita di e artista dominikano Vaquero na Boneiru a hala atenshon di e komunidat dominikano aki na Boneiru. El a bini e isla pa graba un produkshon i videoclip huntu ku Sammy Martin. Durante di e reda di prensa, Vaquero a gradisí Sammy pa e invitashon i a duna detaye riba nan kolaborashon. Yo soy, yo soy de poco hablar, me gusta que la música hable por mí. Eh, pero quiero iniciar pues este conversatorio no más que dándole las gracias primero a Dios, a quien permite eh, que todos nos podamos congregar, no importa el lugar. Eh, él es el que ha permitido que esta noche pues se dé. Y a la misma vez también quiero agradecerle a este maravilloso equipo que ya también lo estoy haciendo eh, eh, parte de, mi familia, no solamente lo estoy viendo como un equipo con el que pudiera trabajar a, futuro muchas cosas. Eh, debo agradecer al señor James, también a Jimmy, a Marlene de los Santos, una gran amiga del proyecto Vaqueró. Y cómo no, a esta gran estrella que ustedes se gastan en Semi por la oportunidad de poder colaborar conmigo. Eh, en una, poder invitarme, poder darme la oportunidad de cantar en una canción de ella y aceptar pues mis sugerencias y, mis loqueras. Gracias, gracias, Semi, de verdad. Gracias, gracias, James. Televidente, ku e informashon aki nos a yega na final di otro edishon di E-News di Energia TV. Nos ta agradesí bo pa bo sintonia i ta deseá bo un felis anochi.